Pamadonian hona uhum muhami, ala ni garis ni rohanami, mida hatam. Alai saise sama dosa nami, jala salpuhon sude pambahenan nami nahurangi. Sai unang ucati asini roham siak kami. Sai tabai ma pasu-pasum dohot gugu nasian banua gijang tuhuriam asa hupuji hami ho. Dung malua hami sian pardangolan nadi hasianganon. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahuria. Marede mahita. Di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodinasa di bagasan aek na di bagasan Torunitano, Yanggo Tunggabe si Sombaon manang sioloan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, Yanggo soture dalanna, ai hona uhum na dosugut akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulahamu nasa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari pariadianan ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe bawa burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangibati hutamu. Ai dina onomari do di topa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen, na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon. Patik pawaluhon, unako manako, patik pasu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Buhado padok ni debata taringot tu patik nasapului, odo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, pargugo na sohatu dosan, jala parimas, siluluhon dosa ni amama tu pinopara, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoroha.
Tima dosata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gudangido. Say asima rohami dasadok bangso nami. Say sama dosa nami saluhutna. Say sungguli ma roha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulu kami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa. Jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay akka nagabi pitor. Binahin ni basa-basa marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Kor Sekolah Minggu HKBP Harapan Jaya.
Kor Rena HKBP Harapan Jaya. Marede mahita sian buku ede nomor 220 sia ayat sada.
Tang yok kamuma hatani debata turpuk epistel. Diari minggon dienet sian sada Johannes bidu opat memuka sian ayat pitu sahat rudi ayat 12. Hamu akka haholongan marsi haholongan mahita. Aisian debatado haholongoni jala ganup namar holong ni roha ima naung tubuh sian debata jala ditadado debata. Halak naso marholong ni roha ido naso tumadda debata. Ai haholongat do debata. Sianoddo gabe patar holong ni roha ni debata na tuhita. Sian naung sinurunai anak na nasasadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana. Di bagasanoddo holong ni rohai dada hita makaholongi debata ibana do makaholongi hita. Jala disuruh do anakna bahen pardengganan pasaihon dosata. Hamu akka haholongan. Anggo songoni holong ni roha ni debata di hita. Tamama nang hita marsi haholongan. Dangdung adong halak na marnida debata. Molo marsi haholongak kita. Mian ma debata di bagasak kita. Jala tipakma holong ni rohanai di bagasan kita. Olat ni ido sahatna. Martua do akka natumangihon hata ni debata. Jala na upyopsa. Amen. Kor paduan suara Jordan HKBP Jati Waringin mangaradema anon HKBP Korama HKBP Kali Abang.
Kor ama HKBP Kaliabang.
Marede mahitasian buku ede nomor 210. O Tuhan nama rasi roha. Mangulu di hari patuluhon namanai tu surgo lahu mundu siamun di baka Jehovah amanai perkuku nasuhatu dosa manghuni hal ana mangulu dohot namate au porsea diton di porbadia caladong sadadia nagadia. Kor Parupuan HKBP Harapan Jaya. Mangaradima Kor Inahana HKBP Jatiwaringin.
Tim angklung inahanna HKBP Jati Waringin.
Tabigima titing. Tikting Huria HKBP Harapan Jaya 16 November 2025 pukul 10 WIB. Tikting nama ragam Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu Sadarion 16 November 2025 Ima Minggu pa 22 Dung Trinitatis. Dohot topik Minggu di haholongi Jaho Bado Saluhut Bangso. 2. Dakdanak Nasorang. Nadiari Rabu 12 November 2025 di basa-basahon Tuhan sada dakdanak bawa tu keluarga Amang Gonfistua Tambunan Inang Evi Boru Lubis Inganan Rawa Pasung RT 05 RW 04 nomor 110 Tolu wilayah Efrata. Hipasdo dakdanaki suang songoni nang natorasna. Tatangyakon ma dakdanaki asasi burmagodang jala namar habiaran tu debata. Tolu pamasumasuon tikting parjolo. Di hari Sabtu 20 November 2025 pukul siawib di HKBP Harapan Jaya, naing patupaun ni huriata do, pamasu masuon tu anak dohot boru ni huriata, ima lamtogu mandiri aruan, anak ni amang situa evangelis Faber aruan nahinan, inang Nur Oloan boru hutapea, alamat Rawa Pasung RT 05 RW 04. Ruas Gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot Oroana Jeleta Saur Boru Togatorop. Boru ni amang halasan Togatorop, Inang Hotlan Boru Manalu. Alamat Bedahan RT 00 Sada RW 0 Sada Pabuaran Mekar Cibinong. Ruas Gereja HKBP Sihilap Resort Mura Distrik Sapulonom Hubang Habisaran. 4. Paborhaton Dohot Paujakon Pandita Resort. Di hari Minggu sadarion di Parmingguan Arian di Patupa Huriatado Paborhaton Amang Pandita Lubrin P Siahaan STH Gabe Pandita di HKBP Resort Sidikalang Distrik Onom Dairi, Hombartu Surat Haputusan Pucuk Pimpinan HKBP nomor 708 garing PDT garing SK garing 08 garing 2025. Dohot Paujakon Amang Pandita Advent Leonard Nababan Demin, Gabe Pandita HKBP Resort Harapan Jaya. Hombartu Surat Haputusan Pucuk Pimpinan HKBP nomor 700 sia garing PDT garing SK garing 08 garing 2025. Mardomu tu ulaon naginoaran nakin dung sidung Parmingguan Arian di Patupado acara ramah tamah na didohotan ni sada 2 halak perwakilan siat ganup wilayah 2 Sude Parhalado Purna Bakti Dohot Keluarga, Tolu KSB Pengurus Seksi Naadong di Dewan Koinonia Marturia Dohot Diakoni. 4 Sude Guru Sikola Minggu. 5 KSB Naadong di Punguan Korama Paradiso Ina Naomi Dohot Esther. 6 KSB Panitia Pembangunan. 7 KSB Tim Hukum. 8 Keluarga Amang Pandita Lubrin P Siahaan STH. Sia Keluarga Amang Pandita Advent Leonard Nababan Demin Dohot Rombongan Nasian HKBP Jati Waringin. Jala di Ari Sadarion Huriata Patupa Papungu Pelean Marhite amplop tu Amang Pandita Lubrin P Siahaan STH
di Parmingguan Manogot Arian dohot Botari songon tanda tali kasih dohot Hamoliateon di Sude Pakobasion Nasida di Nasalelengon. 5. Sinode HKBP Distrik Sapulusia Bekasi di hari Senin 1 hari Selasa tanggal 10 Pitu 1 tanggal 10 walu November 2025 maringanan di Bet Kesegaran Gunung Gelis Bogor Jawa Barat dipatu pado Sinode HKBP Distrik Sapulusia Bekasi jalabor hatdo perwakilan sian huriata mandohoti acarai taboan ma di bagasan tangyakta asa mardalan acarai dohot denggan baen sangap ni debata. Onom panupakion tu ulaon ulang tahun HKBP Distrik Sapulusia Bekasi. Di hari Minggu 23 November 2025 nanaingro patupau ni huriata do papungu pelean marhite amplop di Parmingguan Manogot. Arian dohot Botari ima tupak songon hamuliota tu ulaun ulang tahun HKBP Distrik Sapulusia Bekasi. 7. Penutupan pertangyangan wilayah dohot penutupan punguan kategorial Manang PHD. Marningot nanaing sahat hita tu ujung tahun parhuriaon tanggal 23 November 2025 di pabotohon matu ruas patupauni huriat tado penutupan pertangyangan wilayah dohot penutupan PHD saluhut kategorial ima na dipatupa di hari Rabu 10 November 2025 pukul 20.00 WIB maringanan di gereja. Di sosohon ma asa ganup ruas mandohoti partangyangani tarlumobi tupunguan kor ama huria, kor ama paradiso, kor ina huria, kor ina Esther, kor ina Naomi, kor lansia, kor wilayah Judea dohot na asing, lau patubegehon ende puji-pujian di partangyangani. Walu, minggu ujung tahun parhuriaan dohot parningotan diakan namoding. Di hari Minggu 23 November 2025 nanaingro ima minggu ujung tahun parhuriaon laos huhut ari parningotan di akka naung modding. Laos dijahahon do goar-goar na naung modding di huriata dung sidung tikting periode 24 November 2024 sahatu 23 November 2025. Jala disosori huriata asa sude maruas marpahean nabirong di Parmingguoni. Sia ruas napidda. Mulai sadarion Minggu 16 November 2025 Indri Ronauli boru butar-butar boru ni amang anggiat butar-butar tubuh ni inang Retno Heruning Tias Nahinan Sian Hutas Swadaya Opat nomor 75A wilayah Sion pindah tu gereja GKI Harapan Indah. 10 ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata na ulang tahun di mingguon torop na 47 halak. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata na mandok di pesalmen ono 22 ayat walu. Sai marhapo santu ibana matoktong nang hamu ale dongan jolma. Usehon hamuma rohamuna tu jolona debatado haposata. Tikting parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon boima tajaha di tikting. Saldokas ni huriata per 16 November 2025 huria 161 juta 833.814 rupiah. Diakoni 50 juta 744.350 rupiah. Pembangunan dan perawatan
10.475.770 Transitoria 2.021.500. Pembangunan gedung sekolah minggu 203.558.000. Tuhatama nama masu-masu parhepengon ni huriata. Songonima tikting nama sadi huriata di bagasan samingguon. Kor parhalado rapdohot keluarga HKBP Harapan Jaya diuduti mamuse kor ina bermatsmur HKBP Jatiwaringin. Kor ina bermatsmur HKBP Jatiwaringin.
Marede mahita sian buku ede nomor 227 marbungaran hatai huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramu ti ate-ate dohot pikiran muna. Bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jamita dihita di bagasatikion di Minggu Sadarion. Imana tersurat di Panurirang, buku Panurirang Maleaki. Bidu sada ayat sada saharu di ayat onom hujahama dihita. Onma hata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhitesian pamangan nisi Maleaki. Nunga hunga holongi hamu nina Jehovah. Alai di dok kamudo marhite-hite aha hami diha holongi ho. Da si Esau dunian haha nisi Jakob. Nina Jehovah, hape si Jakob do hubahen hasudungan ni rohaku. Ala yang ku si Esau nunga huhagigihon, jala hubahen akadolok na gabe halongonan, jala partalian na nunga hupasahat tuatuasu aka na diparhorsihan. Tuksura dohonon Edom, nunga nian tartaban hami. Ale marhobas mahami mangulai paulion akka turonggang. Songonon dohata ni Jehovah Zebaot. Nasida paulihon au muse mangaloha. Gabi guaran ni halak nasida luat ni hajahaton. Jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah saliling-liling na. Ikon sanga idawan ni mata muna mai. Gabi dohono muna ma. Tibul do Jehovah sogot salpusian parabalohan ni Israel. Ikon pasanga pun ni anak amana, jala anak somang tuanna. Molo ama au di dia do hasanga poku, molo tuan au di dia do biar mida au. Songonon do hatani Jehovah Sebaot Tuhamu malim akan apalea guarhu. Hape lam didok hamudo marhite-hite aha hupalea hami goarmi ido yanggo sahatna. Horas madihita saluhutna. Bahagia dohamu amanginang. Lagi sukacita. Moliate madi Tuhani. Lasma rohata tutu. Niandang adong besi dohonokku mate. Di kori do sude nakin ipola di jamita tahun. Amin. Di sude aka puji-pujian nata pasahati. Alai daripada mula kau sia nondang adong sidohonoku tong doi ko baenoku otik. Hamu nakadongan nahina holongan di bagasa Kristus kitab Maleaki sude do hita ubotosa ima buku napar pudi sian pada narobi. Ima hata ni debata na pinasahat na tu Panurirang Maleaki tu aka bangso na tongon haruar nasida sian habuangan Babel. Tetapi ada hal yang berikutnya terjadi ketika mereka setelah dari pembuangan Babel ahamai tak semangat menasida secara rohani. Dang bedi do nasida marlapatan haluaon nasidai. Ido ubana didok nakidison nunga huhaholongi hamu nina Jehovah. Alai didok kamudo marhite-hite aha hami dihaholongi ho. Aku telah mengasihi kamu, firman Tuhan. Tetapi kamu bertanya, dengan cara apakah kamu mengasihi kami? Inilah pergumulan iman umat Israel. Allah menyatakan kasihnya, tetapi mereka meragukannya. Mereka telah mengalami penderitaan dan penghancuran oleh bangsa, tetapi mereka masih bertanya, jika engkau mengasihi kami, mengapa kami masih hidup seperti ini?
Itulah pertanyaan dari bangsa yang tadinya dipilih oleh Tuhan mengalami pembuangan Babel dan diselamatkan dari semua penindasan itu. Sekembalinya mereka dari pembuangan itu, mereka menghadapi beberapa masalah utama, kekecewaan rohani, kemerosotan moral, perkawinan campur dan perselingkuhan, ketidakadilan sosial dan penyembahan palsu kepada Allah-Allah yang mereka ada ciptakan sendiri. Nang hidup di sihamuna kadongan nahina holongan di bagasa Kristus, mereka mengalami apa yang disebut dengan sebenarnya licing-licing na pinasaan di debata marhite tu habuangan Babel ale di palua do nasida sude dung sahat nasida ima tu pembuangan Babel ale dung malua tong do di dorohan nasida. Tuhan tidak berbuat apapun dengan segala hal yang mereka alami. Mereka merasa adalah Tuhan meninggalkan mereka. Namun mereka tidak sadar bahwa apa yang mereka lakukan ternyata rasa sakit, rasa benci dan juga penindasan itu akibat daripada kekecewaan kepada diri mereka sendiri seharusnya yang mengalami kekecewaan rohani, kemerosotan moral dan melakukan yang tidak benar di hadapan Allah. Jadi mungkin pertanyaan mereka ini pertanyaan kita semua juga. Saya saja sebagai pendeta pernah mempertanyakan ini. Apakah itu salah? Biarlah Tuhan yang tahu. Iya kan? Ketika kami masuk penjara saya bertanya, saya kan pendeta Tuhan, kok bisa masuk sih gitu ya? Kamu di mana ketika saya ditangkap? Kamu di mana ketika kami disiksa? Kamu di mana ketika kami dilakukan tidak baik? Kamu di mana ketika kami dipukul dan ditendang? Kamu di mana sih Tuhan? Sona diri nami nahu perjuako kami. Huriam do, dohot natino pam do. Pertanyaan ini sampai kami keluar itu tetap saya pertanyakan. Sampai tading anak koku poso-poso Tuhan di dia doho nasogo do roham diau nadong do nahurang aka pangalahoku nadong do nahurang pabahenaku. Di mana sih Tuhan, bagaimana sih aku sudah melakukan tugas tanggung jawabmu aleon mana hujalohami. Pertanyaan ini mungkin tidak pertanyaan Anda sendiri dang nahola kita manukunonon. Ketika kita mungkin dang dope adong marhasoho tanah kota rupani manang dang dope dapo takarejo molodang adong dope akapahuputa molodang adong dope dapo hita nasinakap nirohata ai dia do Tuhan salahku. Ai di dokoko di haholong hodo hami songan di dokoko di Yohanes 3 esa plonom di dokoko do holo Tuhan holong do roham Tuhami ale ida mah dang adong dope di patu di hoku tuau burju do mar minggu burju do mar kor burju do mar pelean molodong pesta gotilon torhulia 2 juta 2 juta molodong aka ulau ni huria pitor hupasa to nariko tu huria rade doa Tuhan makobasi huriami ale mereng mani hola pahopu do hupangio dang diliako hola parumain do hupangio dang diliako holan hela do hupangiro dang diliako asa karejo do anak ko dang diliako ai di dokoko do holong roham tuau. Hape hamu na kadongan Yesaya madok ai mucat pe aka dolok jala humutal aka robean ale yang go asiasiku na sotu pamusat siako jala pada ni hadameko na sotu pahumordit ni na Jehovah siasiho. Sekalipun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit bergoyang tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu. Pertanyaan ini tadilah yang menjadi pertanyaan umat yang sudah dia bebaskan, yang selalu diikuti oleh Tuhan dalam setiap pergumulan mereka. Dengan cara bagaimana engkau mengasihi kami? Molo di hata hita mungkin patudu majo Tuhan dokon majo songo dia dari patudu keholongmu tuau. Ibaratnya orang yang berpacaran ya kan? Lo bilang lo kaya sama gua, buktinya apa dong? Iya kan kalau anak muda buktinya apa dong lo ngasih gua, lo menyayangi gua. Lah kita makan di restoran gua yang bayar nasi burua rupanya teh. Kita berangkat kemana-mana gua berangkat sendiri nggak dijemput, iya kan? Gua melakukan pekerjaan ini, lo juga tidak mau mendukung. Di mana sih Tuhan? Engkau mengatakan mengasihi, tapi engkau memberikan suatu penindasan, suatu penderitaan kepada kami.
onma nanaing patudo turpohon di hita hamuna kadongan naing di pabotoho di bata buasa sukunon memuse dengan cara apa? Dengan cara apa engkau mengasihi kami? Ido naboi mabay suku-sukun jala di suku di bata muse. Karena apa? Manusia memang terbatas dalam melihat, merasakan dan mengingat kasih Allah. Kita mudah melupakan pertolongan Allah yang baru kita peroleh. Kita sulit merasakan penyertaan Allah di dalam kesusahan. Mata kita buta bahwa segala yang kita miliki adalah dari kasih Allah. Ketika indera kita terbatas untuk melihat, seharusnya kita meminta iman kepada Tuhan agar bisa melihat kebaikan yang telah dikerjakannya di dalam hidup kita. Mazmur 119:64 mengatakan bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Gok asini rohamdo tanaon ale Jehovah. Ya Tuhan, kasih-Mu sampai ke langit, setiamu sampai ke awan. Tol hasro di langit do aka asini roham ale Jehovah. Tol hasro di aka obodo hasitongan mi. Semuanya itu adalah kasih karunia Tuhan yang berjalan dalam setiap hati pikiran manusia dimanapun juga dia melangkah. Persoalannya sekarang, mengapa kita tidak merasakan kasih setianya itu? Di dia do parsilap naonate. Boasa dak takas di bereng nasida, di hilala nasida, jala di adopi nasida, di hamoleto nasida, holong nirohani debata, di si habuangan nasida, jala ruar musisi habuangani, jala sahat nasida, tu inganan na pinaraden di debata, tetapi mereka masih mengatakan bahwa bagaimana engkau mengasihi kami, padahal dia selamat, padahal dia sudah keluar, padahal dia masih hidup, padahal dia masih bisa berbicara, padahal dia masih bisa berjalan, dia masih bisa makan, dia masih bisa melakukan pekerjaannya. Aletong do pesuku nota. Tuna asing do holong roham Tuhan dak tuhami. Tu si A do holong ni roham Tuhan dak tuhami. Tu si B do holong ni roham ale Tuhan dak tuhami. Padahal mereka tidak tahu kasih Tuhan itu mencakup seluruh kehidupan manusia, seluruh kehidupan bangsa. Pernyataan tentang Universitas Kasih Allah yang menyatakan bangsa-bangsa Yehuda dikasihi Allah, tetapi Allah juga fokus kepada bangsa-bangsa lain yang mengasihi dan melihat dan merasakan kasih setianya, dan mengatakan bahwa Tuhan benar-benar memiliki kasih itu dalam setiap hidup manusia. Jadi fokusnya Israel melalui Maleki di sini hamuna kadongan, supaya matamu akan melihat, ayat 5 dikatakan, dan engkau akan berkata Tuhan itu besar di luar daerah Israel. Matamu akan melihat bagaimana Tuhan memberkati engkau dan juga seluruh bangsa yang ada di dunia ini. Amuna kadongan nahina holongan di bagasa Kristus, di bagasa tikion, di paboton do tuhita marhite jami taon. Songo dia do holong ni rohani bangsa Israel, tetapi mereka lupa dan tidak bisa merasakan kasih itu. Bagaimana dengan kita? Apakah kita saat ini sudah merasakan kasih itu? Apakah kita mengatakan masih juga bertanya sejauh mana Tuhan mengasihi kita? Apakah kita masih menyatakan bahwa kasih Tuhan itu belum saya rasakan? Apakah kita masih menyatakan dan bertanya bahwa Tuhan hanya mengasihi orang lain? Apakah kita masih mampu mengatakan bahwa kasih Tuhan belum sampai dan tepat sasaran dalam hidupku? Apakah kita masih mampu bertanya di mana kasih Tuhan dalam kehidupan kita? Jika kita menanyakan itu, kita wajib mencari dan menanyakan dan merasakan dan meminta kekuatan iman supaya kita bisa melihatnya dengan mata iman kita sendiri dan benar-benar menyatakan itu melalui rasa kehidupan di dalam Tuhan Allah. Jadi holong ni rohani di bata amang inang dak kolong ni roha namar pabuat rupani. Dan kolong ni roha mamereng tiki. Dan holong ni roha marnida bohi. Dan holong ni roha na dibatasi oleh apapun juga. Holong ni rohatai dak songon namar pesta hita rupani. Gumodang do tu pakta sipata tu ale-aleta na apalah solhot. Bisa jadi ya.
Alai tuna tardao otikma. Gumodang do tupak tara tu hula-hulata. Sian tu dongat tubuh tak mungkin. Gumodang do rasa papahenata. Moluta ida dongat taipe burjutu hita. Molo dihita kasi soli-soli do. Nasoro do hotu adat tu au pedang leono kutupak. Dang rotu adatmu daido. 5.000 dilihat kutupakmu, au pe 5.000 do leonoku. Daido. Jadi molo di sibolga tabodo pe di siate. Patardo di sisa dia. Au iso par sibolga, tiki pratek au sibolga tersonggot do au, disurat to do di si. Ala yang go di luar na asing, daw. Dak binoto isi mangalia 2.000, isi mangalia 1.000, ate, isi mangalia 5.000. Nang dohonok ko di si hamuna kadongan nah hinaholongan di bagasa Kristus, holong nasian debata ima holong betul-betul untuk menyelamatkan, kasih yang menyelamatkan, cinta yang menyelamatkan, cinta yang membuat setiap umat yang merasakannya selamat dari setiap apapun itu perbuatan dosanya dan malua nasida sian akan penindasan, ketidakadilan dan perbuatan-perbuatan yang tidak sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki. Jadi kadang ada kasih itu malah menjatuhkan dan membuat seseorang jatuh ke dalam perbuatan jahat, tetapi Tuhan mengasihi kita untuk menyelamatkan kita. Kasih yang ada pada Allah, kasih yang diberikan kepada kita tidak melihat siapakah kita, apakah kita banyak berbuat dosa atau tidak, apakah kita seorang parhalado atau tidak, apakah seorang hamba Tuhan atau tidak. Jadi dak songon SK iya te, molo SK nami si pata mamereng halak nado. Ati aliang gua halak na dua daong, amin. SK di huriana asing maira. Ati. Tetapi kasih Tuhan tidak melihat itu. Tidak melihat si Sarma ini tidak doktor ina. Dang leonoku holoku ti mana dak songon itu. Si Sarma si Regaron holan STH. Berarti holong nabe ikon hotik do leona kuti mana? Oh tidak seperti itu, iya kan? Tidak seperti itu. Padita sarmaon dak gabe pareses. Holong ku petusi basa to ngamate. Dak songon ni unang tapak ke pikirata. Songon hita tudongata, tetapi Tuhan buas pangalian holong nirohana tu hita saluhutna diuseho dolong nirohana tu hita nang pe mardosa, nang pe parjahat, nang pe pogos, nang pe marlea sudene hamuna kadongan di pasar tu di batado tu hita. Persoalannya sekarang apakah engkau merasakan kasih itu atau tidak? Sejauh mana engkau merasakan kasih Tuhan itu dan mengatakan mau lihat tema Tuhan gok asi niroha do portibion, gok asi niroha do ngolukon, gok asi niroha do hali Tuhan pabahenanku diau salelengon. Itulah yang kita rasakan kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Apapun yang terjadi dimanapun kita, bagaimanapun kita, Tuhan tetap mengasihi kita dan tidak melihat bagaimana keadaan atau kehidupan seseorang. Dan inilah yang tidak dirasakan oleh orang Yehuda, dan mereka semakin terus bertanya di mana sih caranya engkau mengasihi aku, padahal begitu banyak perbuatan Tuhan. Sanari molo nunga dihaholongi di batahita, taholongi di mana? Ideto. Taholongi di bata, taholongi do dongat tajolma, taholongi do hamuna kadongan di bata sianasa rohata, sianasa pikirata, sianasa ate-ateta. Taholongi do ibana di bagastan ngoluta siganup ari. Taholongi di bata Jehovah, taholongi do Kristus do di porbadia. Sesungguhnya Tuhanlah yang harus bertanya itu kepada kita. Songo dia doh maka holong yau. Hello, engkau bagaimana sih mengasihi saya? Seharusnya itu pertanyaan Tuhan, bukan pertanyaan kita manusia. Songo dia doh maka holong yau. Di dokoko holong doroham tuau. Songo dia dok majo inang, dok majo amang, dok majo puksia donang, dok majo padita, dok majo situa, dok majo guru huria. Songo dia doh maka holong yau.
Aha nabi nahenmu, songot dalan, songot tadana dihaolongi hoau. Bukan menjadi pertanyaan kita, tapi itu menjadi pertanyaan Tuhan. Karena Tuhan tidak disangsikan lagi untuk mengasihi Anda dan saya. Tidak dicurigai lagi, tidak dikhawatirkan lagi untuk mengasihi Anda dan saya. Tetapi kitalah yang perlu dipertanyakan. Apakah engkau mengasihi aku? Jika engkau mengasihi aku, bagaimana caranya engkau mengasihi aku? Oleh karena itu, walaupun ini juga sering saya sampaikan, dikatakan 1 Yohanes 4 ayat 19 itu, pargabus dohalak madok holong rohana di debata ale dihosomi dongan najolma, adalah bohong jika engkau mengatakan mengasihi Allah. Lalu bagaimana buktinya engkau mengasihi Allah kalau engkau masih membenci saudara-saudarimu? Apakah aku masih percaya ketika engkau mengatakan mengasihiku, mengasihi Allah, tetapi engkau membenci saudaramu? Itukah buktinya bahwa engkau mengasihi aku? Ketika Tuhan menanyakan itu, pargabus tuhalak nama dok holong rohana di debata hape di hosomi donganna aina so maka holongi donganna nani idana tung songo dia maha holong ni debata naso di idana. Jika seseorang berkata aku mengasihi Allah dan ia membenci saudaranya, maka ia adalah pendusta, karena barang siapa tidak mengasihi saudaranya yang dilihatnya, tidak mungkin mengasihi Allah yang tidak dilihatnya. Ya Tuhan, saya mengasihi Tuhan dengan bernyanyi, saya mengasihi Tuhan dengan berdoa, saya mengasihimu dengan ke gereja, saya mengasihimu dengan pelayanan. Allah yang kau dihosomi hodope donganmu, angkau dihosomi hodope simatuam, angkau dihosomi hodope edam, angkau dihosomi hodope paditam, angkau dihosomi hodope ruasmu, angkau dihosomi hodope situam, pargabus doho, dang dihaholongi hode batadisi, ima tada. Kita belum mengasihi dia. Tetapi kalau kita bertanya, aduh tadana Tuhan dihaholongi hoau, banyaklah. Engkau melahirkan aku Tuhan, engkau membesarkan aku Tuhan, engkau memberikan nafas kepadaku Tuhan, engkau memberikan pekerjaan, engkau memberikan kehidupan, engkau menyelamatkan aku. Ale melalui suku kita, uhaholongi doho Tuhan. Hoax deh, ini kan? Enggak benar itu. Ibaratnya netizen, holak kata do disi. Walau dihaholongi ho doau, basa dangi pakulingi ho edam. Walau dihaholongi ho au, basa sogoroham mamereng situasi adonang marageda. Ben mak, walau dihaholongi ho au, basa sogoroham tu paditami. Tuani mapidani mumse. Molo dihaholongi ho doau. Basa dakia ditili ho simatuam, dakia ditelepok ho simatuam. Molo dihaholongi ho doau. Basa saya ditopari ho inatam. Naripi hodo ring tinjui, mau naholong dorong hamiau, basa marlea di beku amat tami, alau ti gajina, ido kokodo ama mana sohasea ni mudo, holong dorong ham tuau songoni, songo dia duno aing holong ni rohami, holong roham dia nimu, ale di parkarejuanmu korupsi ho. Di parkarejuanmu selingkuh ho, di parkarejuanmu dihatai ho akan nasosuman, di aka ulan pakobasionmu mai sikut-sikut doh, di doko holong roham tuau, ala ida ma. Holong rohu tua adat gaor sudi paradaton. Di doko raja parhata ho, ala dak parhata na raja. Na ruar siapang manganmu daga bedame, ala parsalisian. Anggo disodak arosoni. Raja parhatana hidup damai. Si amin. Amin. So dia duduk kokolong roham tuau. Hauna kadongan hari ini kita tidak melihat bukti kasih Allah. Tetapi dia ingin melihat bukti kasih-Mu. Hari ini kita tidak mau melihat dan menanyakan di mana Tuhan mengasihi saya. Tetapi kita ingin melihat sejauh mana kita sudah mengasihi dia. Kalau anak-anak sekarang mungkin seperti itulah. Tak semua kita hian, anggo anak dan anak sonari. Apa sih mah, pa?
si A gini loh, bulanannya 5 juta, gua 1 juta. Gimana sih? Bisa nggak tukar orang tua? Ina musai dua teh. Amang tahe. Ngiri main roha mak. Mama tahu nggak? Aku ini juga dikit-dikit makanya pinter ini. Si ini sekian Ina. Gimana sih berapa sebenarnya gaji mama bapak ini? Ina musai dua teh. Neng patuduhan slip gaji itu mana? Tidak pernah bersyukur. Mama dan papa ini kurang deh perhatian sama anak-anaknya Ina musai. Apa sih yang kalian lakukan kepada kami anak-anak? Di sana anaknya dikasih mobil loh, dikasih motor. Setiap hari Minggu jalan-jalan ke sana ke luar negeri, begini begono ini kan. Nah so anakku dua anak-anakku di torhuah di. Tuan ni madang buru regar hamu. Mulu autor. Artinya di sini hamu nakadongan, kita juga sering menanyakan itu. Tuhan selalu kurang, selalu kurang, selalu kurang. Kita selalu melihat orang lain mungkin yang lebih besar dan melihat bahwa Tuhan kurang baik kepada kita. Kurang baik, kurang sayang kepada kita. Tidak amang-inang. Dia sangat mencintai kita semua, apapun keadaan kita. Dia sangat mengasihi kita. Apapun itu yang kita inginkan, dia lebih tahu. Dia sangat mencintai kita. Dia sangat mengasihi kita. Dia memberikan kekuatan kepada kita. Kami lebih lama di Bonapasogit 20 tahun. Orang tua, apalagi mertua memang, ini bukan curhat yang manginang, sempat mengatakan, hola kamu marapat di tanah pogos. Sempat akadonganmu hubere kami nga adong an-on-ang. Kami don amang hola na senyum mekkel. Inong, sehat-sehat mai daw muhami. Pahopumon boyo pasikolaw kami. Ido. Jadi sampai tangis dah si matuaon, ang unatorasu ngalaw. Jadi main memang ngau dok si matuaku. Ho buru lala au buru regarate niku. Ale main istilah na berdebat do inang. Ho patorak kami mak. Daw na dihutape godang do artana inna tedangi. Neng dohon aku disi kami ingin mengajar juga dan anak-anak tetaplah bersyukur Tuhan itu cinta. Nah hurang doholong ni rohani debata tu hami daw. Na sotakas do ibana makaholongi hami daw. Apakah Tuhan lebih mencintai teman kami yang lain? Tidak. Apakah Tuhan lebih mengasihi mereka? Tidak. Apakah dengan keadaan ini Tuhan membenci kami? Tidak. Apakah Tuhan dengan keadaan Anda seperti ini atau mungkin tidak lebih dari orang lain dia tidak suka dengan kamu? Tidak. Apakah Tuhan dengan keadaan saya ataupun anak saya yang cacat, yang kurang ataupun keluarga saya Tuhan membenci saya? Tidak. Apakah kehidupan saya tidak lebih baik dari orang lain? Tuhan tidak mencintai saya? Tidak. Tuhan mencintai, mengasihi setiap orang yang menjadi ciptaannya. Dan ini saya rasakan ketika kami juga sudah keluar di hurungan Najolo. Tuhan ternyata cinta kepada kami. Dan sejak saat itu amanginang, au pargalehiado, gabe menjadi orang yang kuat. Itu dah. Itu positif nak. Itu. Pargalehiado au artinya orang yang lemah pelayanan dukodi boy muse margogo. Neng dahon aku di sitar lumobi tu sa sitong na tikidile do tugas tua hudo do unang maawa mang preses. Nasada senior hu, nasada nai tulakku. Bohado bahenokku mangojak ko paburhaton. Jerok preses jabatan mido idaon muka ina. Karena memang hari ini ada 3 atau 5. Molo marsuru raja, daiso, oloan. Jadi selamat melayan madi tulaku do abangan dari son, sakalas ni amang padita suamiku do nahualap do amangon. Semoga dalam pelayanannya yang berikut, ido. Anon ro di mana? Dia mana ugat tengi mai mana non? Ale unang naksir hamuda.
Semoga pelayanan yang baru Tuhan memberikan jalan dan juga berkat-berkat luar biasa. Aupos dorohaku calon pimpinan dona duaun haduan. Amin. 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 Tuhan memberkati martangi yang mahita. Mau lihat di pasak rohanami tuhu ali di bata Jehovah. Disude dengan dibasa menapi nasahat mutu hami. Tung dihilala rohanami do ali Tuhan di bagasa tikion. Asima rohamale Tuhan. Di idahodo takas songo dia. Mahokop mutu bangsom Israel. Jala dipilih todo nasida Tuhan. Lau baca lupa pasu-pasu dan asini roham. Nang pesipata dan dihilala nasida adalah jang di ida nasida iali Tuhan. Jalat kos itu kun nasida. Di dia jalasa di hari doho makaholongi nasida. Asima rohamali Tuhan. Sipata suku-suku na pinasaat ni bang somi. Olo doho patakas hami jalahu suku ko kami. Tu adopanmu Tuhan. Di akan namasa di hami. Dia kahapor suhon, dia kahahurangan, dia arsak ni roha, nang disitaonon. Jot-jot do hami manukun jala mangaluliho ali Tuhan di dia doho, di akan namasai di hami. Di dokoko di hololongi ho do hami Tuhan. Di bagasa tikion marhita jami taon. Lambuka mata hapor sion nami. Ganup tiki ganum ari. Di haholongi ho do hami Tuhan. Hibul do holong ni roham di pasahato tu hami akan aposom akayan nakonmu. Di leoko do asini roham do basa-basami ali Tuhan. Manang sa di hari pe hami majo guarmu nabadiai. Atong ajari mahami Tuhan. Asa totong madok mauliate. Disude dengan ibasam. Marnida makilalahoni marhite mata haporsion nami. Asa sadok bangsoon. Secara universal makilalaon asini roham marhite pakatidangon nyami. Di bagasa tikion huingotami akadongan nami ruas si huriam nang parhaladom na di bagasan parsahiton asima roham ali Tuhan pasu-pasu manasida leon hahipason. Songoni nang namarhabot ni roha homana mga puli nasida mga liopos ni roha pakirimon pargogower mo do nasida Tuhan mga dopi saluhut nai. Di akadongan nami naso dapotan karejo homa ali Tuhan napatahon nasida dinalaho mga dopi akatontangani nang di akaruas di huriam di anakon nasida na dapotan naso dapotan dope urah natogu di pariana konsongoni nang dirokap ni todi asima roham ali Tuhan tangihon matangi ang nangelih-elek nasida jala papos marohan nasida asa toktong marpakirimo tuho di sudi akapangidoana jala padau nasida tu akapadelean asima roham ali Tuhan. Nang tu akaparhalado ni huriam lau makobasi huriami homa na toktong mamasu-masu nasida ala hodo na mamilit nasida Tuhan asa di bagasan serep ni roha jala di bagasan parsitutuon dot holong ni roham nasida mangula akaulaw na hobar tu tohonan na. Nang ali Tuhan di akabangsom pagsonami Indonesia itikat presiden nang sudi akan namakobasi tingkat partoru pe pasu-pasu manasida Tuhan ajari manasida parbisuhi nasida mulai siap presiden nang sudi akas stafna tingkat provinsi kabupaten daerah songoni nang di tingkat RT RW kelurahan asima rohamali Tuhan ajari manasida asa makobasi di bangsomi lapatupaon keadilan kesejahteraan jala di bagasa tikion ali Tuhan pasu-pasu masudi parhalado ni huriam napatupahom pertukaran parjamita di HKBP Distrik Sapulusia Bekasi songodalan makalason makamuliateon dengan dibasam di umur di ulang tahun di HKBP Distrik Sapulusia Bekasi asa homa na toktong ali Tuhan mamasu-masu huriam mamasu-masu uluan nami preses songoni nang disudi akaparhaladum asa toktong nasida maulahon ulaw na pinasahat mi makobasi huriam di bagasan lasni roha nang sude ruas ni huriam Tuhan taruli di asini roham taruli di jamita na pinasaan ni sudi akan naposom marlas ni roha marolopolop na sida mulak tu bagasna lau mangulahosa say sama dosa nami Tuhan say sama dosa nami dipakateo nami na humurang tu akadongan nami tarlumubi tu na toras nami
Tu akadongan nami, tu parhalado nami. Sesa madosa nami, Tuhan na hurang pabahenan nami. Tu na toras nami. Nang di bagasan hahurangan, nang di bagasan parsahiton, ajari kami Tuhan. Pasangap po na sida, songon na pasangap po ko di bagasan ngulu nami. Mauliate di pasarohan nami Tuhan marite Kristus Tuhan nami. Amen. Tapasahat mapeliata, laos marede mahita. Bila
Nuai masuk mahita tu acara pamborhaton do pajakonon marede mahita. Hurian itu hatta di Minggu Sadarion Paborhato Tama Pandita Lubrin Pesiahan Sarjana Teologi Rap Dohot Keluarga Sian Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Harapan Jaya on Tupakobasion na Ibaru Gabe Pandita HKBP Resort Sidikalang Distrik Onom Dairi Pujiota do debata jala dohono tamauliate tu paditata siala pakobasion nasida saleleng di HKBP Resort Harapan Jaya on Domutusita bagaimana jolo surat keputusan ketetapan di Eforus HKBP taringot tunasida na jinahaoni MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 708 garing PDT garing SK garing 08 garing 2025. Eforus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan, menetapkan nama Pendeta Lubrin Siahan STH, nomor induk pegawai 20031010807 1972017, tanggal lahir 8 Juli 1972. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Harapan Jaya, terhitung mulai 15 Agustus 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Sidikalang Distrik 6 Dairi dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua ras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan dan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan. Surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Maturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Jemaat Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP,
Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP Distrik 19 Bekasi, Parhalado HKBP Resort Harapanjaya, Preses HKBP Distrik 6 Dairi, Parhalado Resort Sidikalang, BPSK HKBP, pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 6 Agustus 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Hamu amanami Pandeta Lubrin P. Siahan STH. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan. Hobartusi atas gowarni Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 10 Sia Bekasi, Hupa Borhat Mahamutu Pakobasion na Ibaru. Di bagasan gowarni de Bata Ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni Todi Parbadia. Sai di pasu-pasu di Batama Pakobasion muna na sai laun di Huriaon. Amin. Martangiang Mahita. Ali Tuhan di Bata amanami marmangsa di Banua Gicang. Nunga di paujako Huriam di tonga-tongan nami. Jala disuruh hodo akan naposom makobasi Huriami. Pujion nami do guarmu jala do hono nami mauliate tuho. Ai hodo napaluason naposom. Padita Lubrin Pesiahan STH marhobas di HKBP Resort Harapanjaya Salilengon. Pasu-pasu mapakobasyon ni naposomon jala tupahi. Asambar para buwe gabi hasangapon di goarmu. Jala bahen lasni roha di Huriami. Homa nama dongani dohok margogoyhon naposomon. Asa tulus dohok denggan mardalan. Nasa pakobasyon na di tonga-tonga ni Huriam. Marhiti-hiti gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita la sudul mamu. Huriani Tuhatta di hari Mingguon los ojakono tondo Padita Advent Leonard Nababan Doktor Ministry gabi Padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapanjayaon. Domutusi tabege majolo surat keputusan ketetapan di Eporus Huria Kristen Batak Protestan taringot tu penempatan nasida dohot aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen na paupaton taringot tu ulau ni Padita Resort ni Jahao ni MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 709-PDT-SK-08-2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan, menetapkan nama Pendeta Advent Leonard Nababan Demin, nomor induk pegawai 1911221-1221-219-69001, tanggal lahir 22 Desember
1969. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Jatiwaringin terhitung mulai 15 Agustus 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Harapan Jaya Distrik 19 Bekasi dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua ras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan, surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturi HKBP, Kepala Departemen Diakoni HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP 8 Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Parhalado HKBP Resort Jatiwaringin, Preses HKBP Distrik 19 Bekasi, Parhalado HKBP Resort Harapan Jaya, BPSK HKBP bertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 6 Agustus 2025, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tindamunan MST ditandatangani dan distempel. Ulaon ni Pandita Resort, Naparjolo, Manguluhon Resort, Rap Dohot Parhalado Resort, Paduahon, Manguluhon Huria, Sabungan ni Resoti, Rap Dohot Parhado Partohonan. Tolu, Manguluhon Rapot Resort, Rapot Parhado Resort, Dohot Akar Rapot Namarumang Tirket Resort. Paupaton, Mamikiri Nasa Narikot Natau Panguluhon Dohot Paheheon Huria Dohot Parhalado Nadi Resoti. Palimahon, Maniroi Huria Namasuk Tu Resoti, Lao manggohi tanggung jawabna. Panopon patuluson haputuson ni Sinode Godang, Rapot Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, Rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, Dohot Rapot Resort. Papituhon Mangaramoti Dohot Maniroi Parhepengon, Dohot Artani Huria Namasuk Turesoti. Pawaluhon Patupa evaluasi Dohot Mangaleon laporan pangulaon statistik Dohot Keuangan Resort, tu Rapot Resort, Dohot tu Preses. Pasiahon, Mamata-matai Dohot Mangaradoti, asa saut ni pardalan 55% sian pelean na masuk tu Ganup Huria na adong di Resort Sitongoson tu BPSK, Ombar tu naong diaturhon. Hamu amanami Pandita Arve Leonardo Nababan Demin, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan, taringo tu inganan pakobasion muna, dor aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan, taringo tu ulau ni Pandita Resort. Atong nama nukun maaw nuaing tu hamu, dijolo ni Tuhan ta Yesus Kristus do dijolo ni aka parhalado, suaksongo ni aka ruas na pungu dison. Naulo do hamu o jakonoton gabe Pandita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jayaon jalana olo do hamu mameleho dirim mangaradoti aka ulaw ni hobar tu aturan do peraturan Huria Kristen Batak Protestan molosongoni rohamuna alusi hamuma. Naulo doau saya didungani asini rohani di Batamaau laho patupahon dohot patuluson saluhut mai.
Atas nama Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik Sapulusia Bekasi, di bagasan gowarni di Bata Ama, doot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot gowarni Todi Parbadia, upa ojak mahamuga bepadita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jayaon. Sai didongani, jala dipargogoi mahamu maulaon ulaoni, asa marsangap guarna marhite-hite pakobasion muna. Amin. Umusor mahamu mangadop turuas. Marhiteon hupasat hamima amang padita Advent Leonard Nababana Deming, gabe padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jayaon rap dohot keluarga. Jako kamu manasida di bagasan lasni roha dohot dame, gabe pangula di harajaon ni debata. Harap sai di pargogoi Tuhani mahamu pai bakon pakobasion di tonga-tonga ni Huria martangiang mahita ali Tuhan di Bata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana punah Huriai mauliate marohanami tuho jala pujion nami dogoarmu aidang di paluaso Huriami somar parmahan. Alai sa di pabakit hodo akan naposom na burju, jalan na olo suron mo mamaritahon hatam. Dunga di paujako padita Advent Leonard Nababan Deming, marhobas di HKBP Resort Harapan Jayaon. Asi maroham, lehon matodim nabadiai, margogoyuhon, maparsahalai, jala marparbisuhi ibana. Asa polin di baritahon naposom hatami. Lehon nang hahipason, hatoguon, dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaon. Tupahi masaluhut na niula nasida, jala sepa tubu mahatam na binaritahon nasida, asamar para buwe idi roha dohot ngulu nami. Upasa hatami tangyang nami tuho, marhite-hite goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita la sudul maham. Pinasahat matiki tu keluarga pendeta Lubrin Pesihaan STH Rapdohot keluarga pasahaton hata partadingan di tonga-tonga ni Huriata. Oras madita salud dan manginang. Tama tadok mau liate tu Tuhan Dewa Tata di siala di arina pinarbadiana di parsauran nabadia di Tikion di Parminggota bohita rap marsaor memuji Dewa Tata
na uhormati kami inang kabit koinonia inang Padita Boru Siregar na mewakili amang preses suang-suang ini di amang empes dinami nang dihamu tahe dongan pangula di Resort Harapan Jaya nang di HKBP Harapan Jaya suang-suang ini di hamu salut na amanami inanami ruasni huria HKBP Harapan Jaya secara khusus di hamuna amanami inanami parhaladuni huriata HKBP Jatiwaringin nang rombongan tahe amanami do tinanami na rak marpungu di Tikion jalan oleh hati di ede puji-pujian na pinatu bagio muna nakin marsangak maguarni di mata secara khusus yang terkasih abang gue ya iya amang Padita Alena iya Adpen Leonard Nababan. Gitu. Kalau sudah dekat sama beliau pasti tahu nama spesifiknya Alena. Dan juga kakak Boru Purba dan keluarga. Sungguh hari ini saya pribadi sangat bersuka cita. Karena sekitar 2,5 tahun saya diberi kesempatan oleh Tuhan sebagai Raja Gereja untuk bisa melayani di HKBP Harapan Jaya. 2,5 tahun yang lalu saya diojakkan sebagai pendeta resort di HKBP Harapan Jaya dan saat ini saya juga diberangkatkan dari HKBP Resort Harapan Jaya untuk menjadi pendeta di tempat yang baru di HKBP Resort Sidikalang, Distrik Anam Dairi. Amang inang Amadonokote, anggona udokoni sasitong na nungawa tahun selama 2,5 tahun. Marhite parsaurata, marhite akapakobasion. Wala noma neng donoku tuhamu, naparjulu tu hamu aka manami inanami ruasni HKBP Harapan Jaya. Tetaplah setia dalam kehidupan rohani sebagai jemaat. Doakanlah gerejamu, doakanlah pelayanan gerejamu, karena itulah sebenarnya dupa yang wangi di hadapan Tuhan. Di 2,5 tahun parsaurata akadongan parhaladu posdorohaku Tuhamu lam
bersemangat nalaho mamelio diri marningot pajuon dot pamiliton ni debata Tuhan wakadongan parhalado ni huria jala ido nah di akhir-akhir ini yang sudah agak sering kita ucapkan slogan itu yang berkata untuk Tuhan dan gerejanya HKBP Harapan Jaya. Tetaplah setia dalam panggilanmu Amanginang, dan jika engkau melayani, melayanilah untuk Tuhan. Dan persembahkanlah hidupmu sebagai orang-orang yang dipercaya oleh Tuhan dalam pelayanan di gereja. Dan ini sangat saya harapkan secara khusus untuk kebersamaan dengan Amang Pendeta Nababan. Baiklah Amang dan Inang semua tetap mengingat dan menumbuh kembangkan tentang malam kebersamaan kita yang telah kita sepakati bersama dengan saat itu mengundang Amang Pendeta Advent Nababan. Mudah-mudahan dan saya yakin percaya pertemuan malam kebersamaan pada hari Senin yang lalu, tepatnya itu tanggal 10 November, itu hari Kamis, ya hari Kamis ya Bang ya, pada Kamis yang lalu, ya, tanggal 13 ya, 13 November, malam kebersamaan kita pada saat itu yang dihadiri juga oleh panitia pembangunan, oleh tim hukum dan beberapa dari Amang Parhalado dari Jatiwaringin. Harapan kami itu menjadi modal awal bagi Amang dan Inang dengan Parhalado di Son untuk sama-sama melakukan pelayanan yang dipimpin oleh Amang Pendeta Nababan pada hari-hari ke depannya. Masih banyak capaian-capaian yang harus diraih oleh HKBP Harapan Jaya. Saya yakin dan percaya ketika Amang dan Inang dengan Parhalado mau untuk bersama melangkah yang dipimpin Amang Pendeta Advent, capaian-capaian itu akan terjadi dan akan diraih. Nah, Parpulima dia baku Abang Pendeta Advent, itu yang saya bilang kemarin Bang, Abang meninggalkan kampus kalau nggak salah saya tahun 95 ya, tahun 95, dan sekarang 2025, artinya 30 tahun yang lalu kita sudah berpisah. Kalaupun bertemu hanya pada saat di rapat pendeta Hatopan. Tapi di masa di kampus dulu, karakter Abang Advent sebagai seorang senior sampai saat ini nggak pernah luntur. Keep smile-nya tetap di sana. Ya, tawanya juga seperti itu. Saya yakin dan percaya untuk
Abang Pendeta dengan pengalaman yang luar biasa dari Abang dimampukan Tuhan untuk memimpin gereja HKBP Harapan Jaya lebih baik ke depannya. Abang, doa kami menyertai, dan sebagai adik saya siap untuk selalu mendukung Abang di pelayananmu di gereja HKBP Harapan Jaya. Tuhan memberkati Abang dan juga kakak, dan kiranya nama Tuhan semakin dipermuliakan melalui pelayanan Abang Pendeta di gerejanya. Amang Inang, hari Selasa Burhat Mahami, mana di Kok Kuriawa HKBP Harapan Jaya, jala di hari 7 Desember, diat pena dang madluk guarnia bang, di minggu adpen napa dua hotahe, di HKBP Sidikalang, di Ojako Mahami, gabe pat di Taresot. Dono kumatuhamu, selamat tinggal HKBP Harapan Jaya. Tuhan memberkati Amang dan Inang semuanya, dan doakan kami untuk bisa memenuhi panggilan Tuhan melanjutkan pelayanan di HKBP Sidikalang. Songonima atas ya kami, Horas Madita Saluna. Nuaing pinasahat matiki, pasahaton hata patujulu, sian keluarga Pendeta Advent Leonard Nababan, Demin Rabdohot keluarga. Amanami, inanami Horas Madihita Saluhuna. Puji Majehovah di todiku, jarana sarohaku mamuji guarra nabadiai. Puji Majehovah di todiku, jalunang tung halupahon, dinggani basana sudina. Kadamang denang sudima ruas nihuria HKBP Harapan Jaya, siap mulai sekolah minggu, remaja napo sebulung ama ina kalansia sudi mahamu na tua nami jong hamin wang dison dung diojakon gabe padita HKBP di resort HKBP Harapan Jaya. Palos hamu majohamya kamang kainang patadahod diri nami tu sudi hamu kadamang denang jala rab dohami dison doho sudi aka yanakon nami buru nami. Kalau boleh bisa berdiri di depan. Na hu parsangapi hami inang Pendeta Kabit Koinonia Distrik Sapulusia Bekasi inang Bursiregar. Na hu parsangapi hami sudi maham wakadamang lenang parhadadu huriata HKBP Harapan Jaya dohokma HKBP Kaliabang. Na hupar hasang api hami sudi mahamwak kamang kainang ruas ni huria di HKBP Harapan Jaya. Au Pendeta Advent Leonard Nababan. Memang sering
Jala jujuk dorupani diju alena. Jadi alena dongan na. Lomora komardongan alena. Alai sianima Advent Leonard nababan. Jadi muli juhamu pihami di parsauratan Notujulu pendeta alena aumai. Jadi ada kasih roh aku kamangke nang las roh aku desi. Inang Rosmawindi boru purba siat dulu sanggul. Jala di bahasa Tuhata, Tuhami Tulu, boru siakangan, Deborah Widya Bella nababan. Pinuji matuhani nungaru kegiatan Jala yanakon nami Winfried Jeremia nababan. Tong nungadong marhiti Tuhani nang kegiatan Jala siapudan nami. Siapudan Charity Teresia Agnes. Ini seorang animator nih. Jadi dia animasi cakap di sana. Jala songon inang marna inang namun muhok kami boru si hotang. Siap parlilitan. Inang boru si hotang jala si matua boru nainggolan. Jadi tinggal di Medan. Imajora akamang kenang sepintas partina dan nami tuhamu tusudi ruas ni huriatan adong di Harapan Jaya. Kamang kenang dia masih dohonokku. I come back home. Saya kembali pulang ke rumah. I come back home. Dung 20 sia tahun di Babor Haturiau nau majalah tohonan hapat di tahun. Tanggal 10 November sia pulonom di Huriau dau ditahbiskan menjadi pendeta. Tahu siap pulonom. Dung 20 sia tahun saya kembali ke sini. Saya pulang ke rumah. Saya sudah pulang ke rumah. Alani HKBP Harapan Jaya sebenarnya di tonga-tonga di perjalanan kami tidak pernah saya lupakan. Tidak pernah saya lupakan. Ada orang petala kami padita na di Babor hak diojakot di soal. Tulu boru sada bawah, holana du bawah. Diojakon Epurus Emeritus Najulu, pendeta SI Nababan. Sekaligus Mam Yakob Batu Ojahan ni huriata. Oh. Jadi saya sudah pulang ke rumah kembali amangina. Alani songo dia holang rohak kutu HKBP Jatiwaringin. Ido tong sipatu pokku di tonga-tonga di huriata Harapan Jaya. Jala dia meruhulok kuanggia 21 tahun amang padita anggikon di son makubasi huriata di Harapan Jaya. Badia madohonokku. Aupe 2 tahun 7 bulan. 2 tahun 7 bulan dong. Tetapi biarlah mereka yang memikirkan itu apapun. Naneng dohodokku amang kainang di HKBP Jatiwaringin kami baik-baik saja. Kami baik-baik saja. Jala di Harapan Jayope marhiti pakubasi dapat ditata
Bukan baik-baik saja, sangat baik-baik saja. Hubigi kami do testimoni dia kaparhalado. Justru saya berpikir, mampukah saya dan aku do mengikuti jejak ni Paditata Anggi Kudeson Lubrin Sihat. Karena beliau ini punya integritas yang kuat. Jadi tidak suka ke sana ke kiri dan ke kanan. Dia punya integritas. Melonunga diputuskan, jalankan. Komitmennya luar biasa. Dia orangnya. Artinya transformasi sebenarnya ini inspiratornya. Mau di HKBP ya secara umum, di HKBP Harapan Jaya, dia inspirator untuk transformasi pelayanan. Mulai timanggia. Jala ide sidonoku 2 tahun 5 bulan, 2 tahun 7 bulan, tetap berkarya, tetap melayani, semangat kita terus, semangat melayani kita terus Anggia. Mulu diau Ahmad honok kumusin apa 2 tahun. Jatiwaringin Harapan Jaya, Sidikalang. Ini hanya persoalan tempat, bukan nilai. Bukan nilai. Tetapi yang membuat kami bernilai yang manginang, pelayanan atau perbuatan apa, karya apa yang kami ukir di Jatiwaringin, di Harapan Jaya nanti dan di Sidikalang. Itu yang membuat kami bernilai. Sehingga persoalan waktu itu hanya milik Tuhan, bukan milik kami. Jala mularok pihala nama baik dirina, napuna partikian, tidak akan pernah bisa mencapai kesetiaan kepada Tuhan. Arani Anggia, saya akan berkarya di sini. Manguduti dong, ni ulamu Anggia di huriat tahun Pak Ditanami. Ya, Tuhan wakamang perhalado nami na di HKBP Harapan Jaya doho di Kaliabang. Masih rupa mahitam di akapako basyota. Masih tanya nga mahita kamang. Di sudi pako basyota di huriat tahun. Jala secara khusus semua tu kamang kainang nasian HKBP Jatiwaringin. Ina bermasmur ya. SPH Esther Jordan. Kalian baik semua. Mau lihat mamang. Tuhan memberkati kalian semua. Sohoni mah nabuhi hupasahat kami di bagasa partikian Horas Madhita. Saluhuna. Mulate godang ma tu keluarga pendeta Advent Leonard Nababan nuaing saat matiki amang inang pasahaton hata borhat dohot pajak kaunon mewakili ruas nihuria di pasahat tu amang situa pakpahan. Hut mangaradema mewakili parhalado Sian HKBP Jatiwaringin di pasahat matu amang situa Tumorang mewakili parhalado Sian HKBP Harapan Jaya pinasahat mamuse tu amang situa Tumorang. 2 marga yang sama tapi dengan orang yang berbeda. Pinasahat matiki Salam. Selamat hari Minggu madihita salhutna amang inang. Dot sude naposoni huriah yanakon nami saluhutna
Di son hami jongjong mewakili ruas ni huriatta lau pasahaton hata pisah menang lepas sambut tu amang pendeta lubrin siahan dohot amang a nababan. Nau persangapi hami amak pendeta lubrin siahan dohot keluarga, amak pendeta Hendra Siregar dohot keluarga, amak pendeta nababan dohot keluarga, inang Bibel Pro, calon pendeta amak pajaitan, calon guru amang raja gukuk, dohot sude hamu amanami dohot inanami parhalado ni huriatta HKBP Harapan Jayaon. Jalan amang ihut dokonon nami ma selamat datang ma di amang pendeta nami ana baban dohot keluarga, dohot sude hamu amanami dohot inanami napataruhon amang nababan sahat tutongan ni bagas joron di bagas kahipason buhi tambar natapak marlas niroha. Mauliati mau pasahat hami tua mata nomor 2 debata dia salah asi dohot holong nirohana bui do hitam marna tapak di minggu sadarion. Mauliati godang do perjolo pasahaton nami tutuhatta dohot dihala amak pendeta lubrin siahan ala godang na berubah selama amagon mengula di huria HKBP Harapan Jaya. Tari luiba ala terharu doiba keberhasilan dan yulan yang mangon lebih kurang 2,5 tahun. Mulu songonau pribadi outboy menyan gumajang manak sa periode amangon mangula di Harapan Jayaon porsea do hami nagudang ngape si patupaun niya mangon di namakobasi di Harapan Jayaon. Halayatik pesongoni sude nambar tiki do di bait Tuhani dang boy lomon hita jolma alay lomon Tuhani do na saut di hita saluhutna. Jadi molo songot pangamatan nami di prestasi na nyulani amang pendeta lubrin siahan na parjolo pengadaan mobil sarana transportasi ni huria HKBP Harapan Jaya. 1 unit Avanza baru boy di Patupa Amangon marhite dot asumsi. Mobilon boy tuhorotta tanpa DP, tanpa bunga, dengan catatan bisa dicicil dalam 1 tahun. Alai hubigi hami di pasaut Tuhan di ngatulus be apan saon gabe miliknya Harapan Jaya tuk pesongoni partordinga jala BPKB ninna nunga ditiup para tahun ni huriata. Jadi yon omba perjolo surprise nahwa mati hami selaku pribadi. Pada waktu bukan mobil Avanza yang menjadi prioritas kebutuhan Harapan Jaya gudang. Alana tiki belgana pe utangi huriaon masalah sarana jalan. Alaya ni tekadnya mangon harus. Jadi ipasaut Tuhan detong amang imana perjolo pengatan nami. Dangadong pepengi hami ruas nakaluar age salimper. Alay cukup bo aha may ben amangot carana gabi boy may martudu si bagas sa taonon. Jadi napa duahon napa husor altar ri HKBP Harapan Jaya. Semula daksongonon altar ramion alay du ngamangon mangula di son ipahusor ma parpeak ni altaron do langgatanon. Pada waktu gudanggo hata rumor niku majo siar ruas. Idea do laun di peditau songo dilekke tilanggana ni. Na beruat tiki mabay songo ni gudanggo biaya. Songo nari musay pahusor songo tong biaya. Ay na songo laun na. Alay dong ipatolang amangon ni di pertangyangan. Ay wasa maksongo ni songo naso ni. Daong ido sesuai dok mani HKBP odo. Di gabi tarjalo ni ruas may
nagabe songonom marhusor langgatanon. Napatuluhon amang inang, na jolo martaod dalam berpuluh tahun, adonggo sekat ni induk gereja do sabula siamun berbatasan GPB. Alai dalam relatif singkat, boido di bobok huriaon, tak sampai sebulan, tonggo dang dipungut biaya siar ruas. Mungkin manuhor mobil di jalo hepek, pahusur langgata ni jalo hepek, mabayna ni jalo hepek. Iban na selalu di BG kolak kepek inna hapeng ya sabutullah tu kolak kepek pe hepeng huriyai de lak kepeng pribadi noni imajo napatuluhan na upat ton membangun gedung warna di luaran sebelum Mei lahan parkir ro alai di roba huriah Kaparenjaya Mei gabe gedung warna permingguan ni sekolah minggu. Jala gedung warnai nga dipakai ruas natuarisada, adong ruas tanah jumolo paropuan, ala sesuatu dan hal sada keluargaun kurang mapan dalamnya, gabe dipakai keluarga ini, gabe disemayamkan matiki inangi tanpa dipungut biaya sepeser pun juga. Jadi ima gudang keringanan kemudahan. Tonggo adong ayaha songono, bahasa songono, bahasa dak songonon. Jadi marupani saya bakona dia di halak kita, tung nadenggan, tung nasumapin na nulis seseorang, mulo solomoro hatu pribadina, sudah istilahnya kita tidak membutuhkan. Napalimahon na mangulosi sude ruas na marumur 70 tahun di gereja Harapan Jayaon mendapat ulos dukpe hala amangon mangula di son sebelum ma dang masa nape alai dong amangon porsiado hami dan selanjutnya gabi aturan di Habib Harapan Jaya maon setiap na marumur 70 tahun wajib diulosi gereja. Napaunopon napatupahon padurungot tujolo moluadong ruas na marsitaonon anggona jolo adonggo istilah palang hitam jadi moluadong na moding palang hitam berdalam mapukul rata 2,5 juta alai dung amangon setiap aong na moding maduruk tujolo matong duk peliap paduahon gabi boido belga dapat nirwasi nasa 2,5 juta batargatuk tu nasi mak edak suwe jadi bobido gabi maro 6 juta tu gijang bakas 10 juta dapat ni keluargai jadi sada si hamalatehon ni hami ruas de namangihut adonggo di pamasa amangon dan ditentukan peleat tuhuriya sebagai kewajiban 100.000, 200.000, 300.000 dengan catatan apabila ruas membayar sesuai kriteria ruas tersebut wajib mendapat BPJS non upah jalan ngabar dalani. Jadi sebetulnya boleh pikir-pikiran songonau sendiri maaf 100.000 do kewajibanku tiap bulan APK nga 55% kat tu pusat nga 55.000 dia 45.000 naik nama di huriai mulai kebayaran di huriai ada pemuse iurat tu BPJS di sadia nama tading di huriai ala itu pesongoni otik so sadia na tadingi ala di pasi-pasi Tuhan do boido gabi sukup jadi napawaluhon najolo amang inang khusus namu namin naro siya Jatiwaringin dalam ni gereja namion dang khusus lewat siya jolo ni perumahan ni Harapan Jaya do alai pada saati setiap hari minggu ma wargai majomur kasur ijolo jabu nabe asa senggol mobil asa perbadan imejo mulu macong pamikirakku dangi alai asir rohani Tuhani di zaman niamang paditra silalahi boima huria HKBP Harapan Jaya manuhor dalan
Jadi ngau neng dalan khusus mungkin hamunak kingang amanami do inanami naro tu gereja namion ngadi dalani hamuna. Jalan pertikian pidamat tugas pembesar amang padita silalahi diuduti mamuse pembayaran dohot amang padita siregar. Alai tonga pedang tuntas. Alai dengan saya mengajukan jempol 2, amang Lubrin bisa melunasi sarana parkir dohot jalan lebih dari miliaran. Jadi bukan ratusan juta, miliar rupiah. Ima prestasi na menonjol dia pribadi do di hamiruas na niulannya mangon. Anggo ruasokian ay bohana mau 30 tahunon songonon. Alaima kuasa Tuhan na hasuhaduduan selama amangom bertugas lebih kurang 2,5 tahun. Boy do lunas pembayaran ni daliani alai soddo napuna sa daliani ya namang si jabat ama katay hami ngatuntas biamangin na. Jenazah halian ala ni partikian adong go dibain amak si jabat deadline na songonon ala na nga janji tinggal janji dak kunjung ditepati. Jadi bahudok kemajum bulu songkot bahasaku dipaksa mangomma apabila tidak dibayar tanggal 29 bulan ini penjualan lahan jalan untuk ke gereja batal. Dan akan saya kembalikan duit gereja, bukan los, saya kembalikan. Jadi dipaksa situasi ma bohamar bohabahenom ma gabe boy maluanas selama pangulani amang Lubrin siahan diso. Jadi godang naparpudion ngasongoni amangong ngakaluar eskana alai sangan ay pwede lanti amangon tim hukum ni Huria HKBP Harapan Jaya. Out adong ruas na bermasalah, boy menonon bahwa kami HKBP Harapan Jaya adong tim hukuman namin. Ninna pangurusi tidak dipungut biaya. Ya puji Tuhan mak. Alay tuk peso dipungut biaya dengan ni halomor roha marparkaro. Jadi naparpuri museh dung marpesta mi dulas sude utangi dio jakkon Huria HKBP Harapan Jaya do marhise pareses distrik Bekasi peletakan batu pertama untuk membangun gedung sekolah minggu dohot abagas niaka pangulana gotiki. Jadi laos imarah debah badok koron nami ma tuamang padita lubrisia dohala inang do sude keluarga. Selamat jalan ma dihala amang margogo ma amang bagula di Huria HKBP Sidik Kalang. Walaupun amang mutasi ke Sidik Kalang, kalau saya pribadi itu grade naik kok. Ubelga do Huria HKBP Sidik Kalang daripada Huria HKBP Harapan Jayon. Jadi naik go grade. Jadi pos rohanami di ulaun na tinggal yon ni amang boy man no diuduti hala amak padita nami padita a namaban. Hala na pos doroha hala amang nababape punya track record do di HKBP Jatiwaringin. Basa udok kesongoni adong go si ula-ula kumarga si majutak situasi majutak namar baru berubah ngaju mulu inang bawi. Jalaman nami piadong ko si buru si majutak nyonya samosir ido rupani ban nagabe binoto amangon pos doroha. Jadi nga yes amang Lubrin siahan amangon lebih yes nape mulu songona pribadi. Jadi yang giat ma di pargogoy Tuhan ma amang padita namaban dinamangula di Huriata HKBP Harapan Jayaon. Nang hitarua sepetong totong mata dukung amangon asaboy sakap nirhatay dipatulus tuhata nomor 2 debata. Jaladohonon nami ma selamat datang ma di amang keluargaan nababando inang do sude keluarga. Selamat jalan matong di amang keluarga Lubrin do ala inang do sude yanakon. Jadi margugo mahamu amang di Sidik Kalang
margogo mahamu amang dinamangula di Huria HKBP Harapan Jaya. Songonima hata siak kami diakan lebih hurak pakatayon nami mohon maaf pami asa dohonon nami ma songoni dokon ni situa-tua napurat tano-tano ranking marsi ranggongan tungbadat tapi amak padau-dau mulotod dita totong ma marsi gonggoman di pasu-pasu tuhatta maita saluhutna amin mauliate. Pasatami matiki madok kata mewakili Parhaladu sian HKBP Jatiwaringin diuduti Mamuse HKBP Harapan Jaya. Horas marita saluna alan nga neng jam sada teh singkat-singkat mak parjolo panate madia mata de bata padengkan pasai ala boy hita hipas jala horas bongot tu bagas joron itu hata HKBP Harapan Jaya. So ni manang tu mewakili preses ina nami padita boru seregar mau lihat ma mardalan dohot denggan jala tulus ulot tadi bagasan Arianon. Parjolo selamat ma dia manami padita AL nababan naung diojakon gabe padita resort di HKBP Harapan Jaya. Saya di pargogoi dapat damang songon perseruan di dapat mangula di tengah-tengah ni hurion posra nami songon nadulon amang di HKBP Jatiwaringin masa godang program jala jol mana tulus damangon jol mana burju jala parkarejo administrator tangguh anggiat mah di pangulaw ni amang padita nababan di HKBP resort Harapan Jayon tambah maju mah Harapan Jayaon dalam mulia marsaka mamat talibata di pangulaon ni amat tepat di tanah baru mangula di tonggo-tonggo ni hirion selamat ma di damang dainang dohot sudema yana kota di son song ni manang padita lubrin siaan siap Batam langsung tu Harapan Jaya langsung di Kalang antar pulau jarak jauh di do amat tepat dita lubrin do si orang pendeta pangulan nagok tiki kapan dan di mana harus siap. Jadi song lima tu amang padita lubrin selamat ma tu amang do dainang do keluarga mangula di porlak ne baru HKBP kota si di Kalang. Ipargogo ya matele batama damang mangula di san. Asa marhitei taba mangulu hak kahapur siawan di Huria ni di si di Kalang. Song lima nang sudi paralo nami nadong di Harapan Jaya on dako kauma padita tanah baru di bagasan dame dot holong na siya tuatay maradame sorang mahamo di Huria HKBP Harapan Jayon sudah mahita ruas ni HKBP Harapan Jaya dohot pagaran kaliabang amata korona king baga de demuna maulate ma marsada roha mamu laho mamajuhon Huria ton di bagasan sadani roha bolo nung sada totu sudah program mardala do dengan marsangap ma amat dari bata jala marmulia. Song lima dabuh pasat kami horas ma di hita telut de patama manggonggom hita horas. Shalom ma di hita salut na manginang. Selamat hari Minggu ma di hita. Di damang dohot dainang jongjok kami di son songon mewakili Parhaladu ni Huriata HKBP Harapan Jaya. Jadi di hita dong aku Parhaladu HKBP Harapan Jaya si sadahata mahita sada pe silopa gadong dua silopa ubi tung hami pe pasahaton sudah mahita dapotan uliate akadong aku situa di Harapan Jaya. Songon imanang di inang padita Sarma Boru Siregar songon mewakili distrik Sapulusia Bekasi ima di namanguluhon ulau ta apala ditikyon di lepas sambut ni pandita resort sian amang pandita
El siahaan dohot amang padita atpen nababan. Jadi mulai hati mari tuhata mardalam ma dohot denggan. Saya di pasu-pasu tuhata masal hukna hita. Suang songoni manang dongan nami parhalado dohot ruas narosian HKBP Jatiwaringin. Madok mulai hati dohami amanginang diakka puji-pujian nong penasahmu di huriata di bagasa sadarion. Saya tuhat debatama nama nabai pasu-pasu na tuhita saluhuna. Jadi itu amang padita lubrin. Selamat jalan ma amang. Selamat bertugas di tempat baru. Jadi nakaning neng gudang do nen hurokon. Alinga saha saru bahami do amang papahan. Jadi nong hatani HKBP Harapan Jaya do sudi ngai pajojor sudi aga prestasi ni amang. Ya. Sampai sian altar sampai tu mengurus dalan sukses sudah dangadong nahurang amang. Jadi di pasu-pasu Tuhan amang di pakubasion na selama rapi tadi Harapan Jaya tung masa gudang perubahan terlumubi ma dihami akka perhalado memang nasalilengom mungkin terlena ya. Dang napa buru-buru naka uluan na perjolo daong. Memang hamido na hurang sigop dang sepaham dohot uluan. Alain waingon gudang akka parbinoto at dila namang otu hami salileng rapami di selama 2,5 tahun. Alani sebenarnya diakka keberhasilan ni amang na salilengon hirana hurang leling. Hirana hurang leling asatung lam tabalas rohanian alai pos doroha di nakaning di amang nakenga bersaksi bahwa sanodo amang atpen di tabalhud jadi padita ya memang rohana di HKBP Harapan Jaya ya kami pos dorohana memang dah jadi di amang selamat jalan mamang selamat makubasi ma di hurian baru di sidik kalang saya dong metik dua tong dope boy hita pajupang diakka partikian na asing. Jadi songoni memang tung akahasalan nami narap merhubas sita di son unang pola di buah namang tu baga sarwana merpangaju mamang dia ke pangalahu nami nahurang nasalilengo rap pita ati amang dah tuhat debatama nama masuk-masuk suang songoni manang dia amang pedita atpen selamat bergabung mamang rap pita makubasi di Harapan Jaya mulai di tikion nakaning di patol hasamang bahwa sanodo amang ditabalhon gabi pedita. Jadi posroh nami mungkin isodo aka senior nami pada waktu situa alinga pensiu songonari amang silitonga amang B manurung amang A nainggolan adong dope saksi hidup bahwa amang ditabalhon di son ditiki mamiakon batu ojahan jala au dang calop situa dope daong ruas dope alinga huboto do pas waktu peristiwa amang jadi mulai hati mari Tuhan rak makobesi mahita di huriato namang asalam tabalas rohani akka sude ruas tarpasu-pasu masude jadi dang pola gajang au makata itu amang atben namaban ala rup nama hita di son sampai ro anon persuruan sian pusat pucuk pimpinan ate alai na sangat apresiasi di amang na dua na salilingon na boto tiki so sentralisasi dope arong do pedita na maul pida iya so ruas manahan iya so pedita tanda kutip makompor ya ke ruas asal nang pida alidung sentralisasi kapan SK dilaksanakan jadi mulai mamang memang ikosongonido turut tu aturan horas mau lihat ya mak ya amang inang nuaing sah mahita pasahaton cendramata siatonga-tonga ni huriata nani aturhon ni parartaun ni huriata pasat tami mapirtikian tu parartaun ni huriata rap dohot parhaladu
amang parar tahun, amang nabi tupulu. Dihita donga parhalado nasian HKBP Harapan Jaya asara may tatuson tapahisa Haladoh Resort do nasiak Kaliabang. Tuhata nama dongani hamu dibagai seperti kianon songo cendramata pasaton nami mah sian hami parhaladu HKBP Harapan Jaya dohot parhaladu resort tuk songo die penon nau pasaton nau pasat tami dibagai seperti kianon las marohani amang tuhata ma nama masu-masu na perjulu ma amang Padita lubrin siahan diuduti manon napasaton pintu hala inang liontin Jadi partikinon iso kami jongjong parhaladoni Huriatamang nama wakili sudi ruas di partikianon sudi mardaladu dengan marsangak matuhata silas neroha ma naro tujuh ramang. Jadi di songon tadani holong nasian saluhut ruas ni wilayah ruas ni HKBP Harapan Jaya ima ditikoma pasaton nami ulos tuamang olah perhite do namang alai tang yang nami matutuhata di inganan baru ima di HKBP Resort Sidikalang tayang nami tutuhata sai di lioma bisuk gogo do hai pasod diamang tuhata mana tong nama bargogo do hai pasod diamang. Jadi sonari pasaton nami ma uluson songolok ni akan tua-tua emes tabatua main na perlingkuman di Siborot tuhata do siliot tua horas ma hita di parorot tema sama Jadi songoni mana bui terpasat tami di bagasa tikion yang guna mersi jalangan an nomor rahita teh alainnya kabar tikion. Duksi di acara Ramatama Mano Namang Inang tapatu pa bimbingan pastoral Roma Kandongan akapadita sude asata tutup. Mare de mahita laos jongjong mahamusudina.
tangyakon mapeleata. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhur sileon lehon nadenggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masiana ni lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo maigabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu maijala ramoti, asa hupar hasea kami pelianon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami mar hite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadi ama goarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hoto panghujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu, Horas, Shalom. Dia mo amanami do inanami. Adong gope uduk ni akka carata ima cara ramah tamah. Jadi dia mo akka tamoy nami nasian HKBP Jatiwaringin. Nung au batu pahami ingana di samping ni garejon. Asatu si mahita manginang rap dohot nasian HKBP Kaliabang. Rapak mahita salu na hobar tu akka buah-buah nami. Mau lihat mak?